Shawa ndakulandirani. Zikomo mbiri. Zikomo. Ndilinso ndi Humphrey Mvula ndakulandirani. Zikomo kwambiri. Komanso Saiwala ndili ndi George Kasakula ndakulandirani bana. Zikomo kwambiri. Ndi nkhani zambiri muchandani nena. Koma nkhani yathu yoyamba ndi nkhani ya zotsatira za chisankho cha makhansala monga mmene mukudziwira posachedwa apa mdziko muno munali chisankho cha makhansala ku Blantyre komanso ku Mangochi. Kumene kuko zotsatira kumangochi anapambana wa chipani cha Malawi Congress MCP pomwe ku Blantyre Chilaweni Ward anapambana oyima payekha. Chikhale tikukamba nkhani zimenezi tiyambe ndi Mr. Kasakula. Munaona kuti zaenda motani mena pongayambira? For me ndiona ngati kuti chachikulu chimene chinatuluka nchakuti mwina anthu tikamakhala pa Facebook kumachita chipongwe mtsogoleri wa dziko for example nene pano kuti mmene anangotisiya malemu Saulo Chilima amene anali wachiwiri kwa president wa dziko lino mungozi ya ndege ija plus anthu 8 zambiri zakazukambidwa zambiri zakazukambidwa koma zambiri makamaka pa social media zimakhaza chipongwe kuchita chipongwe a president kuwanamizira mabodza chimene chinani pasachidwi chonena kuti ngakhale kuti anthu amapangaza chipongwe zimenezo kuti kuwayipitsa koma Amalawi siwopusayi Amalawi mwina akhoza kukamba mwina akhoza kuchitira ndemanga zimenezo koma Amalawi deep down their heart amadziwa kuti ku State House tini president wabwino amene amavomereza zimenezi sa jijilika kapena upupuluma amandola zipongwe zosiyana koma iye amangoyika maso ponena kuti kodi dziko lino kuti lipite patsogolo ine ndipange chani sagona tulo nthawi zonse amayang'ana pachizungu amati eyes on the ball so zinthu zikuchitika kaya misewu maproject akuchitika kaya zanazana ali dzuloli amagamba nkhani ya nyumba kuti anthu akazikona nyumba zabwino zikuchitika ananena kuti tipange fix ma broken systems amene aonongeka zaka zambiri zapitasi since the departure of Kamuzu founding president of Malawi zambiri zimene amachita Kamuzu zambiri zimene anayika ma foundation Kamuzu ngati president oyamba amene anakhala zaka 31 akulamulira dziko lino atabwera maboma enawa amaziphwasula mkubweretsa zina tandazo lake zasoneza kuti zinthu amaziphwasula sizinathandize dziko lino sizinapake progress iliyonse in fact tikupita mbuyo tikadakhala kuti datenga zimene layisika muzo nkubwereranso patsogolo imene bwezi dziko lino panopa sizisola ngati imene lili pano so ananena kuti tifuna tikoze broken systems for example wiki yomwe yathayi tinadzaona kuti for the first time after 21 years mafuta uchokera ku Mozambique mpaka na mulilongwewo mu capital 21 years tonse timakamba kuti utenga mafuta pa njanji nzochipa amene amaziwa akuona kuti 40% of the price knocked off from utenga mafuta so the point I'm trying to make is that ngakhale anthu ena amachita chipongwe a president Amalawi pa ground I think akuona zimene president akuchita ndipo kuti kumangochi after so many years MCP nkuwina chisankho sakukhulupirira ngakhale ku opposition ya DPP they are shocked they don't believe it because you are mangoti chakamatiro amboma chakamama atiroesa mboma akulesa ne mwamba anthu simu nthawi zonse basi mwawanu ndachipongwe mangoti mpereke plan yanu kuti plan yathu ndi yakuti inu muli busy utwana so for me that is an encouragement to the president who is doing the right things abilities now pangazo asasiye chaka chamawa Malawi zimene zikapitirira akapitirira amene akupangira there's no reason why next year Malawians should not reward him with another bumper contract so that he becomes our president for the other 5 years by 2030. Amalankhulapo Foster Ntandama amene wawanda regional governor u Eastern region. Yes. Amayankhula ku msonkhano mwa president anachititsa kubalaka. Yes. Ena kuti mbiri ya kumangochi. Yes. Osakhala ntown ukukonde kwa mbaluku. Yes. Yes. Kati mweni. Yes. Akuti jambire democracy unakhalepo uphungu wachipani china chilichonse kupatula UTF. Yes. Then mango tsendera mawu mwakambao kuti ndi katikati mwa mangochi. Yes. Amvula mwina nkhani imene munayilandira motani. Ndinayilandira mwina udabwa. Ndinadabwa choti mwina siku limodzi awiri pa mpikisano wa
chairperson wa Mangochi Town Council, and I was there was a big celebration at Kalangata DPP win. So, zita pesa kutu MCP awina, osati kuwina pangono ward yakwa Mbaruko ndiye heartland ya UDF, kuchipinda kwa UDF, komanso mwena ndi kitchen kwa DPP. Zvene zinaoneka kuti apapa ndio kuti anthu akuona kuti zinthu zikuenda bwino. Komanso it is a true reflection ya zinthu mene zilili chifukwa amene ali pa ground kwambiri nda MCP. Ngakhale ma by-election ambiri amene achitika kaukaronga kuti MCP awina. The party which is on the ground, the party which is articulating zinthu, kunena zinthu, kupanga zinthu, ndi MCP panopo. In anyway, the loose umbrella organization ena kuti muna atonse komandamena kuchua zinthu zimene zikuchitika pa ground. So pamene ena DPP akanadikirabe chikumzona kuti kuyambira 2020 DPP yapanga msonkhano mmodzi. Abara banja. Era funa mala base. Msonkhano mmodzi unali panjamba. Mumawerengera kuti kwina. Ine munwandare ndine mundu strategist. Nimawerenga nakabanga zinthu nimawerenga wapanga kati. Anapanga mmodzi panjamba apa. Komanso before that anatuluka apita katatu. Msonkhano 2020. Anatuluka katatu kukumana ndi anthu. So basically pa social media akulankhula kwambiri, akuwawata kwambiri. Ndithu akuwawata ndithu amene kulankhula kwambiri kuti azabu kuti muna mulungu anapasa mwayi kuti iwowo ndamene ena kuti aziyendesa boma. So madabo kuti unayendesa bwanji bomalo sakupita kwa anthu kalankhula zimene afuna achitire, adaluza boma lili mtumba mwawo. Zimene chinaluza chichi sinafuna kuchichosa chigoba chimene chikuti aone kuti ayi this is where we didn't do well, therefore this is what we promised Malawians. I'm not surprised ndi makhalidwe a Malawi bingu anadusa panthawi ngati yakudusa machakwera neso 2004 wapita paka 2009 paka section 65 mwina chani kubuzunguza kwambiri kuzunguza mbitiro anazunguza tunamzunguza mamzunguza famna pia kwambiri kuti wakusiyani anauthawa kuti nikumbukira former president anatibera boma inde anathawa nakasiya wakumba munthu uyu anatibera boma tinaetsa ndithu wawata kwambiri kwawatatu twawata ya so mene tinapanga koma Malawi 2009 anampasa 67%. Yes. So Malawians si anthu odabwitsa chikuti amapanga reward amaona zinthu amaona amakuza kunena pa social media zambiri propaganda mademo siku ndi siku koma Malawi amaona. So that is the only thing chabwino kwambiri choti mnatipange realize koma so it's a lesson kwa MCP kuti mukapitirira kuchita zabwino kuda president mukapitirira kupanga zimene mukuchitazo anthu amaziona, they will reward you with a second term which will be a final term. Inuyo anzatu amene mungodziwa kuti mutipange hara anthu akatipangire demo tipange hara anthu akatukwane president you'd rather wake up panopo pitani pansewu muzikapanga zimene akupanga because 2025 muzatulukaso kuti atibera. That is easier said because it's the easiest thing to say. The easiest thing because you've got to look for a scapegoat. Amanena kuti scapegoat kupeza chimene sakuoneka ife sitana pere you're very quick to talk about it. So I mean majaji this George go on the ground and convince Malawians that you offer a better package than mwena kungokhala. Yes. Abusa shawa. Kwa ine gaula likulu nene kuti bali kusiyana pa zimene do social media munganena anzangawa ndi reality on the ground. Akasikoyamba
sikoyamba kambirimbiri ukalonga kuja tinauzidwaso Yes. kulibe chawo nchimodzi chomwe achokako ndipo kunajambulidwa zinthu zoita akamalankhula kuti yayi akulankhula ndithu koma bwera ndi marizati Filipa 3-0 chimene fananapo chakuti Malawi tindi vuto limodzi lonena kuti kuli anthu amene amadzika kuti akulankhulira Amalawi wonse Amalawi wonse akuti atopa nalo Amalawi wonse akuti sakumfuna Amalawi wonse kuna chilungamo Amalawi satuma munthu Amalawi amakalankhula okha ku ballot ndi vote nde mutati mutengepo sebwapa nadzaona chini information ina imene anayika amakra ina ndilankhula china chake nadzanena kuti Malawi muno muli smartphone deficiency mafoni olinkhulana pa internet ndochepa masimu kadi alipo 14 million koma ndi 1 million okha amene ali ma smartphone now that doesn't mean kuti ndi anthu 1 million amene ndi internet yayi from a phone wina ndi awiri wina ndi atatu which means number ya anthu amene ali ma smartphone kapena amene ali pa internet ndio chepa than 1 million so phokoso limapangidwa ndi anthu less than 1 million ndi amaneta kulankhulira Malawi wonse that's where the problem is ndi akamalankhula tokota kutukwana sayiwale pa gulu limenelo paliso enaso amene ali kunja sali Malawi muno phokoso lambiri limachoka kunja usati Malawi muno amene savota nawo ndi akalankhula kuti akuyimira Amalawi akapatsidwa mpata kuti alankhule zawo ndi voti akulankhula zonse mphana zimene amene amati akuwalankhulirawo akunena so that difference chimaseketsa choti zikambwirika motero mudzamva kutukwana zitsiru sizingavote ngani sini zitsiru ya inuyo mmene akupepesa kwa Amalawi kuti kumpotena nenedwa si anthu atumbuka ine pano ndimembeza ndifaso isizoti ayaonaso zikuonetsa poyera tamene timatimira Amalawi ife tikunama sitiwayimira sanatitume maganizo ayiwowo samene tikupereka ife kuonjeza posatingati Amalawi anthu saona mangochi panopo misewu yonse ikuyikidwa pa tawuni akuona zimene zija msewu wakumakanjira zakozedwa kale zija akuona zimene zija njanje zile zija Amalawiwo akuona ndiye kuti akamati ndiyimira Amalawi anakumana nawo kuti wafusira kuti amuzira kuti nditsono iye akanena zimene kuti akuyimira Amalawiwo akabwera Amalawi ine akalankhula zonse mphana zimene amanena iyeyo ndiye chikhazikitseni kuti amene amatokota pa Facebook ndi minority we have got the silent majority ku dziko kuno imene ikalankhula nthawi zonse imasemphana zimene zilipo izi kuno kokha ku Britain zachitikapo kwizira chitikapo ma opinion polls also manena zina si opinion amaita sample a few individuals amene ali accessible ndi means yawo yopangira sample yo so ikafika nthawi yoti chilungamo chibwere timadzapezeka taphonya ndi chimafunika chata meti manena afe timene ngovomera tinambwita tinanena kuti tiwayimira apa koma sizoona ndezachitikapo mangochi and for information kuwina kwa MCP is very resounding to the point that mukaphatiriza mavoti a UDF a DPP ndawinayo ose sakufikabe ose amene apikisana sakufikabe kuwina pa amene watani wawinayo and in the backyard kumene ndikumbuka kumpoto kuti awinidwa amadzata zipanga komweko kumwera kuti sangayerekeze kumangochi nkumwera and of the two elections ya kumangochi ndi akuchira weni wodi kwathu machinjiriwo palibe chimene amene amati kuchipinda kwawo awinapo mose muwirimu and would rather go for an independent candidate kuchira weni ndi wa Congress uko pamene iwo kumene amadalira nkonkuno now it's time for them to wake up and begin thinking soberly osati kuti kwana yayi koma yamba kuganiza kuchitika chani kuti dziruza poyamba tikaza ma MP maoditi mawina ndiye pano maodi omwe tamba kuluza where are we going pamafunika to postmortem ya nzeru and an honest one ziko pambeni ndathokoza mwina tiombe nkota nkhani imene iyo tiyambe ndi bwana DG mulangiza zotani aphunzire zotani anthu azipani Amvula ananena zinthu zofunikira kwambiri amapereka ma statistics awo malinga peshiwa ngati strategist ndipo anabwera kamodzi anabwera katatu anthu a DPP asaganizira Amalawi ndi opusa kuti Amalawi akhoza apatsa boma on silver platter pamene iwo kuti sakuwauza zimene adzachitira Amalawi apresident akale opuma apita Mtharika amakhala ku Mangochi chidali chotani munthu wolo one Saturday kunyamuka ukamthandiza candidate wawo ukhala nsonkhano sangapange zimenezo chifukwa is very very elitist he thinks kuti Malawians
hold him in high esteem. Urali apita mthalinga adalamulira is very great. Therefore urali kunyumba kwawo as long as akumana ndi achipani chawo apanga kaya phwando kaya apanga fundraising, they dress up in blue, then that's enough. People are going to vote. That will not happen. Malawians will not give power to somebody on a silver platter. They must listen to what muntu huyo azapanga chani. So kwa anthu DPP asama kusisidwe chifukwa cha Facebook alemba anthu apasa ndalama kaya apereka ndalama president Mugabe uze ku stadium ku maliro tikafika kweni ku nsipe kama kaika nkhata apita mthalinga mukaombere mmanja alipira ndalama, and then they think that is what is going to give them power. They should forget it. This is take. Akuona zimene achita president. A president sakugona tulo. Is always engaging. Sakhala state house a president. Ndi akharali mu dziko muno ndi kuti ali pansewu. As we speak, akupita kumpoto. Kumeneko akumane ndi akave zimene zikuvuta anthu. Zikuvuta njani? Akakhale nawo kuli miyambo kuli mthetho ku mzimba angoni. Afuna akakhale kumeneko akakhale nawo. Akadye nawo, akamwe nawo, akasangalale nawo angoni onse. Apita ku Mzuzu University kakuli chani maprogram ambirimbiri. Cholinga nchakuti akumane ndi anthu, achite connect ndi anthu, amve okha kuti amalawi akuti chani, kuti ntchito yanga ndikugwira bwino, alandire feedback. Zimenezo zimene amalawi akupangira reward MCP, because mtsogoleri wa MCP sali ku state house mangokhala basi. Audziwa kuti ineyo kuti ndindo uko pasali athu. Nde mwina ndikozoka kuti mu office niluchita bwino sign izi kubwere vidama komabe I need to go on the ground. Inikavi uli pa ground pali bwanji. Zimene zikupangisa kuti amalawi azapatsa support a president. Chipani chawo azichipasa support. Si china iyayi. Futa ulankhula chilankhulo cha anthu. Akulankhula zimene anthu akufuna. Komanso sikulankhula kokha akuchita. Akukacheka kuti ba project amene ndikuika pa ground their progress kapena wina akusokoneza wina akupanga sabotage wina akuchedwetsa wina civil servant kan DC kandani kan ministers kandani sakupanga zamachawi. Zimenezo zimene amalawi akupangira reward a president, and you know I can bet it will continue because he doesn't seem to slow down. Yeah. Sakupanga slow down ndipo actually ndikuona ngati madanda vuto lokhala ndi president wamphamvu ndi limene no sivuto ndira ntchito kwambiri sivuto. He knows kuti ine ndipite ntchito afuna azasiye legacy onena kuti ali dokotala zasichakwera alakhalapo president wa ku Malawi zaka 10 ndipo amathamanga pa ground. The president is hardly sakhala basi. Next you see kuti kapena apita kuti kunja akasaina zindalama zikubwera. That's the president that we want. So to me, I want to encourage the president. Apitirize. Awawa ativi akula choncho. Amalawi sopusa. Iwo ngati akambakale abusa kuti pa Facebook paja mwina timangopusisana. Ndifoche pamene tili mafoni oti makhala pa Facebook. Timangopusisana. Masamu awo clearly ndio mwina pamene tili pa 500,000. Amene timakhauri tukwanana au tukwana president ife tikuona kaya utani 500,000 paliso zigoba pompo. Zoti achirozituma nzosathandiza. Anthu afuna chitukuko, anthu afuna moyo wawo usinthe, anthu afuna munthu amene akuvera, akufuna chipani chimene chikuvera kuti chikuchitika ndi chani. Afuna president wabwino. Ineyo ndimanena kawirikawiri kuti amalawi probably chauta amene ananena kuti president uyu akhale nthawi inoyo fanira nthawi yovuta. Tikupana mavuto osiyana. Tikanakhala ndi munthu mpempha ongogona ku state house, the problems could have been worse than they are today. Mwina ndisire bombo. Chabwino. Mr. Mvula mumaliza zodani. Ine ningonena kuti ndale zimakhala pa ground. Kupita pa ground ndikupanga connect ndi anthu. Ndale ndi networking. Kulankhulana kupezana kumapereka mfundo kumaona kuti munthu yakuyesa ndithu ngati zikukanika kuti zikuoneka kuti zikuwa. So you can see misewu, you can see when kunaibe misewu yukupita. It's not just talked about in form of propaganda. Kujamba zithu zabwino iya koma ma visuals zenze kuoneka kuti zinthu zikuchitika zikuteka. So awa DPP ndi ena amene abwerapo kumene mene tingopempha kuti zimafuna kuti muzipereka mfundo zanu amalawi aziona. Inu mnali mboma, you must now be able to say kuti tsopano ife tikufuna tiloweso zimene tanyamula mu thumba lathu
easy. And this is how we're going to do it. Simply to kandi kantima kuti ife mulungu anatuza kuti tizi ramura because of the 14 years of legacy muna kalapo kembe 2004 is not enough. And that's being myopic. Kukhala ndi mtima wankuiza kuti poti panopo zinthu zikuipa chukamena kulamula si one of us ndikuipaso because people they're Malawi. A president can come from any part, any region, any district, any city or any village, of course a president. So zisamaipe kuti pano president yu ndichakwera ochoka usendo region nchewa ndi utachewa saina kukhala ma president. Yeah, choncho, yeah. Everybody has that opportunity kupita kusogolo. So inengo apempa chakwerawo angopitira kulankhula ndi anthu kupanga deliver zinthu zimene anthu amazifuna kwambiri. Kandi misewu apasi, kandi ntukula pakomo apasi, kandi ngongolezi azivapereke, kandi zitukuko zina ndi zinazi apereke ndithu, and then that's important. Wakafuna boma, please run. Kwa sala 1 year. Ngati inuyo simutamanga, mubeza nzanu, atapila kai apanga cover ziko sere. So mwina that is very important. Kwa pa Facebook, kuendesa Japan pa Facebook, ndingozi. If you endesa pandarefe, kuti wali yesa mina ana yesela kuendesa Japan pa Facebook. Sisi mateka. And you cheat yourselves. Triple chepa. And so triple chepa, you are talking to yourselves. So we know but you have ever good eye, chito iripo, kupitiriza hapo, tingoyesa kuti mwana tuone kusogoloko, tingoona kuti mwana sibitire mwema at the same tempo. Tikulandireni pano pa Lovwiri Trading Center mboma la Nzimba pamene president wa dziko lino akupitirira ulendo wake opita ku Mzuzu kukagwira ntchito